Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin. Wa 'alal muridi ayyahtariza min asgharid dzunub, dan hendaklah atas seorang murid, orang nang hendak berjalan menuju Allah, orang nang hendak menjadi kekasih Allah, bahwa dia menjaga diri dari dosa-dosa kecil. Jadi dosa itu ada dosa nang halus, ada dosa nang ganal. Orang nang hendak menjadi kekasih Allah, orang nang hendak dicintai oleh Allah, maka hendaknya inya menghindari, menjaga diri daripada dosa-dosa nang halus. Fadlan an akbariha asyaddu min ihtirazihi min tanawalis summil qatil. Lebih-lebih daripada dosa-dosa yang besar, lebih bersangatan daripada menjaganya dia daripada mengkonsumsi atau memakan atau meminum racun yang membunuh. Jadi dosa halus saja dijaga, dosa ganal pulang itu harus dijaga. Wa yakunu khawfuhu law irtakaba syai'an minha a'zama min khawfihi law akala summa, dan adalah takutnya dia jikalau dia memperbuat sesuatu daripada dosa-dosa, adalah takutnya itu lebih besar dari takutnya dia jikalau dia memakan racun. Wadzalika li'annal ma'asiya ta'malu fil qulub amalas summi fil ajsam. Karena maksiat-maksiat itu bekerja di dalam hati sebagaimana bekerjanya racun di dalam tubuh. Orang tuh misalnya lah makan racun, itu membahayakan awaknya, membahayakan tubuhnya. Tapi kalau orang itu misalnya tagawi dosa ganal, tagawi dosa besar, maka dosa itu pun bekerja merusak hatinya, nang kaya racun nang merusak tubuhnya. Jadi kalau racun itu merusak tubuh, tapi kalau maksiat dosa-dosa lebih-lebih dosa ganal itu merusak hati kita. Wal qalbu a'azzu 'alal mu'minin min jismihi, dan hati itu lebih mulia, lebih berharga atas orang yang beriman daripada tubuhnya. Jadi kalau bagi orang yang beriman, hati itu lebih dijaganya daripada awaknya, lebih dijaganya daripada tubuh zahirnya. Coba lihati orang, hakun begawi bepanas kadangkala, behujan kadangkala, hagen ngapa? Hagen supaya senang hatinya. Dan itu membuktikan bahwasanya hati itu lebih diutamakan daripada tubuh nang zahir. Seandainya nih ada orang misalnya bagana di rumah serba ada, tapi hati kada nyaman. Lawan orang rumah misalnya biasa tapi hati nyaman, misalnya orang memilih namana orang memilih rumah serba ada hati nyaman ulang nang gitu pang jaka hendak tamun kawa, cuman ibadah pilihan tuh nang penting hati nyaman, sebabnya hati itu lebih berharga daripada tubuh zahir kita. Bal ra'su malil muridi hibzu qalbihi wa amaratuhu, bahkan modal seseorang murid adalah menjaga hati dan membangun hati itu. Jadi amun orang tuh hendak menjadi kekasih Allah, hati itu nang lebih didahuluakan, hati itu nang lebih diutamakan.
Wal jismu gharadunil afat wa amma qaribin yutlafu bil mauti. Dan tubuh ini adalah tujuan bagi penyakit-penyakit, dan tidak lama tubuh ini dibinasakan dengan mati. Jadi kalau misalnya orang tuh disuruh memilih makanan nyaman, minuman nyaman, kendaraan nyaman, tapi hati kada nyaman. Ada juga makanan biasa, minuman biasa, kagenaan biasa, tapi hati nyaman. Nah, nyata orang memilih nang hati nyaman ini. Sebabnya dengan hati nyaman ini semuanya akan menjadi nyaman. Tapi bila hati sudah kada nyaman, dibawa orang ke hiburan mana aja tetap asa kada nyaman tuh bang. Nah itu buktinya bahwasanya hati itu lebih diutamakan, lebih didahulukan daripada yang zahir. Walaysa fi dhahabihi illa mufaraqatud dunyan nakidatin nagisati. Dan tidak ada pada hilangnya tubuh kecuali berpisah dunia yang serba sulit yang menyangkalkan. Wa ammal qalbu in talifa faqad talifatil akhirah. Dan adapun hati jikalau binasa, hancur, tidak bisa membedakan antara hak dan batil, maka akhirnya binasa. Nah sedangkan akhirat itu abadi. Fa innahu la yanju min sakhatillah wa yafuzu biridwani wa thawabih. Maka sesungguhnya dia tidak akan selamat dari kemurkaan Allah dan tidak bisa mendapatkan keridhaan Allah dan pahala Allah illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang datang kepada Allah dengan hati yang selamat, hati yang sehat. Orang garing, orang besi penyakit awak, baik penyakit dalam nang kronis atau penyakit dalam nang biasa aja, meninggal penyakitnya tuh hilang, kadede lagi. Tapi kalau orang itu meninggal wafat membawa hati nang kade selamat, hati nang sakit, itu sulit untuk selamat di akhirat kaina. Orang tuh misalnya wafat, meninggal, iri masih ada di dalam hati, dengki masih ada, dendam masih ada, sombong masih ada, maka itu sulit untuk selamat di akhirat. Sedangkan yang kita pentingkan adalah kayak apa supaya selamat di akhirat. Nah makanya hakikat ibadah nang kita gawi, ibadah baik berupa kewajiban ataupun nang sunnah-sunnah, itu hakikatnya nyaman bagi hati kita. Padahal tuh nyaman bagi hati kita. Tapi kenapa jadi kita beribadah pina asa berat, beribadah pina asa pahit, beribadah asa kada nyaman nih? Itu diantaranya karena hati kita garing. Coba lihat makanan-makanan dah, makanan-makanan yang nyaman dah, sorong lawan orang nang garing, padahal nyaman makanan itu. Takuni launinya kayak apa, nyaman lah makanan tadi, kade jenya pahit jenya. Kenapa? Nah sebabnya nya garing. Kayak itu juga tuh kenapa jadi nyaman lebih ibadah, kade nyaman je, lapah. Nah itu diantaranya kenapa? Karena diantaranya hatinya itu garing, hatinya sakit. Amun orang hati itu selamat, hati itu sehat, maka amal ibadah nang digawi zahirnya ataupun batinnya itu nyaman digawinya. Nah jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka di dalam tubuh kita ini ada raja.
dan di dalam dan tubuh kita ini adalah rakyatnya. Jadi di dalam tubuh ada raja, sedangkan anggota zahir ini rakyatnya. Siapa raja di dalam tubuh kita ini? Raja di dalam tubuh kita ini adalah hati. Apa rakyatnya? Rakyatnya ya anggota tubuh kita, mata, telinga, betis, tangan, itu rakyatnya. Rakyatnya nang ini inya masih apa ujar rajanya. Kenapa jadi orang itu katuju membaca nang baik-baik, membaca Al-Quran, membaca salawat, matanya katuju melihat nang bagus-bagus, melihat Al-Quran, melihat orang-orang salih dan lain sebagainya, betisnya katuju dilangkahkannya kepada tempat-tempat nang mulia, hatinya bagus. Nah, tapi kalau hatinya sudah sakit, maka hati itu perlu diobati. Amun kada diobati, khawatir hati itu pacang mati. Ngapa mun mati ngalih jadinya? Hati itulah garing aja tuh, keras tuh, hati itu keras. Itu sudah bila mendengar adalah tentang akhirat, tentang pahala, tentang surga, hatinya tuh pinanya asa pina kada dia menarik lawannya, hanya sekedar surga, pahala, itu berarti hatinya keras. Ada orang mengisahkan tentang neraka, tentang siksaan neraka, tentang siksaan kubur, pinanya kayak kada takutan-kutan hatinya nih, asa biasa-biasa aja. Itu pun menandakan hati orang itu keras. Makanya kalau hati orang itu lemah, riqqatul qalbi, hati orang itu lembut. Dan diantara supaya melembutkan hati itu yaitu bidzikrillah, dengan rancak mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita seperti diberikan ilmu yang bermanfaat, dimudahkan untuk mengamalkannya dan diikhlaskan di dalam beramal ibadah, dan mudah-mudahan kita sabaratan diwafatkan Allah dalam keadaan husnul khatimah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma khtim lana bi khatimati sa'adah wa ja'alna minal ladzina lahumul husna wa ziyadah bi jahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam di syafa'ah wa ali dawi siyadah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Masyaallah.